Aquí estamos haciendo la fogata para una sopita. Estamos con el muñeco Alejandro. Vamos a hacer un acercamiento. Ya no se mira el cabrón. Estamos a un par de vueltas de llegar al lo que le conocen como el tonel. Ya nos entró la noche. Nos vamos a tomar una sopita. Aquí al lado de la hoguera. Fogata. Del fueguito. Pero aquí estamos. Felices de la vida.